her daim devletine, sultanına bağlılığını gösterdi. Babası için de öyle derlerdi. Ama sen daha iyi bilirsin ki Şehzade Numan ömrünün sonunda Eyyubilere biat etti. Hatta devlete, isyana bile kalkıştı. Oğlunun da böyle olmayacağı ne malum? Onu kullanmak isteyenlerin karşısında dimdik durduğuna tanıklık ettim. Peki 3 Türkmen beyinin onun elini öperek biat ettiklerini söylesen? Gözümle görmeden inanmam Emir Saadettin. Şehzadeyi tanımam. Lakin Ertuğrul Bey'in anlattığı kadarıyla böyle bir işe tevessül edeceğine de ihtimal vermem. Su uyur, düşman uyumaz. Tuğtekin Bey'im. Belli ki Noyan, isyancı Türkmen obalarıyla bir olmuş. Babasının intikamını almak isteyen bu zavallı çocuğu da kandırması zor olmasa gerek. Belki de bu yüzden sultanımız Şehzade Yiğit'in görüldüğü yerde katlini içeren bir ferman yayınlamıştır. Kendisi de meseleye el koymak için ordusuyla buraya geliyor. Halime kurban olam. Hadi otur. Halime. Halime gözünü seveyim. Halime kurban olam dur. Dur. Seninle tapınakçıların kalesinde çok acılar çektik Turgut Alp. Benim için kendini feda etmekten hiç çekinmedin. Her şeyden evvel sana bir can borcum vardır. Noyan'ın seni öldürmesine gönlüm razı gelmedi. Yaşadıklarından hiç mi ders almadın Yiğit? Hala nasıl bu soysuzlar sürüsünün lafıyla sultanlık iddia edersin? O vakitler çocuktum. Artık değilim. Gayri vaktinin geldiğini bilirim. Kaderimin gösterdiği yoldan gideceğim. Büyük bir gaflet içindesin. Sana acırım çocuk. Hayatının ayağının altındaki şu odun kadar değeri yoktur Turgut Alp'im. Gün geldi, devran döndü. Hakkım olan saltanatı babamın katili olan Sultan Alaaddin'in elinden alacağım. Sözlerimi iyi bilesin. Böyle giderse bilesin ki ölümün Ertuğrul Bey'imin elinden olacak Yiğit. Vakti gelince o da bana itaat edecek Turgut Alp.